Na obasemi bono bwaruro gochia sechinka akone kibuna nkonyara bari kuri ndaba n'abanyaroka mono bari bakonyara kunregwa somuru bumenyekantabuna gender based violence kolengana n'ibyo aho nigo byasemo kone kibuna ngo bayigarra bare abana abanyaroka yaniganyara gukwaneka segoderia yabo gyakumo asomugigo yakandi tukulira buno tokumanyigwa no muri kedo Josephat Amise Omutenyi oikomekera omwaka nigo babwatani abagonyera ko bagwesokena kwenana obosemia igure chinchera abamenyi baranyara ko bagwetanga amono burire bwa kansa yorobere aseritikoля rero imeye constituency ya Bonchari nigo bono omo director Bomas of Kenya Purity Kirera anyara ko bagakwaligania umurobiriyo asaba menyi banyara ko bakwenyorera amaigerio igure chinchera baranyara ko bagwetanga no buriro bwo Gotwarengega rero tugokwanira mangana breast cancer na gender based violence mumaite omo mutenyi oyo igano yo breast cancer awareness so twachite buna abanchari tokwanira mangana breast cancer erindekero montamanye asago kuna sakomanya ngoborwaire oboiga ngambororo na inde obumanyi kero bwaberire bube baminyukanye gitari. We know that cancer has become rampant and also it has gone undetected because people are not able to visit facilities to get tested. So genda gakirigererigu nande kero kwanyorira obobembororo rwarigu immediately onyore kobo kat bwango amangana atarachikogenda mono. Omurobiri nigo nyara ko bogikiranigo amuna babotani hagati yabo Daktari Magdalene Gesare wenyari ko bakwenekia buno kunengiwa ogukururwa nabo igo chisegi chigenga ngati ya makongo abamenyi be county ya Kisii bagenda ko bagwetera amangana violence yabukire kinyomba cyeito na inde twabere tuko yakwanira kirengaki rero twachicyagaiga kukwana nabangi nabe kinyoreke kia Bonchari egere bamanye nga violence yeteringia abana banyaruka uko babare defiled na inde violence nero rasemechi abantu nguitana bari nasio wanawake peke yake wanachapwa nonya basacha igo amangana violence mbiyaere egere bune society togendere na magendera ali ako build rather than break our families. Kero kwarorire nga chisegi chia chakire take action genda somogambi nyina boni go bamenyi be county ya Kisii banyara ko bakuburi go banyara ko bakubato mustari mutwe ryo gosomya abana abaiseke nabo igo kubasemya chinchira abaranyare ko bakuburia ebirogo byoborayi nyina gatekere nyero kayaso kire ekemero kayaso kire ko bambi bomwatesi nande chemanyete Nchomete batise itabo muramaro lakini mama hago tohiga abantu bako bifresh na ibaye panino abana na mama timogo no kwa area na ndokando isike kamuranje wasome babeke school some kolbago itwa lesengencho okonyora ngatasometi usaga ikagatia gatamaka genda somu muraka enda korosie nyumba shida tichitarabo ochaka koba mama na ndoro mwana mubeka some arachigosikwa mwana utasome tarigosikwa Director yo Purity Kirera liganyara ko bakorokia iganga yaye yo kuburia obochumbe we constituency ya Bonchari hasanyere ko bagakwenekeria abamenyi nganachi ko bagawikirania chira chamagendero ngati yabo gosira chisemi naboigo abantu bari abamenye korwa ase chinga chiria chitariko bachikwenyara chena tebana kwana mapema nonde kirokia obochumbe 2027 and the reason as to why nkorane keroge kega igonta itegokorera abanchari egasi kakimbo basaba monge libaga bakorere egasi ndakoreti moko ngaka isiko Kuripotera taseni Kendezi TV kure wadia bugia kumiye gotuka me constituency ya Bonchari county ya Kisii literana Josephat Amese.